Doctora, cuando despierto tengo un dolor y una pesadez aquí en mis buches. Doctora, tengo un dolor aquí en la base de la cabeza que no se me quita. ¿Puede ponerme una almohadita en el sillón? Doctora, tengo un dolor aquí delante del oído que no se me quita. Todos estos pueden ser indicadores de que estás padeciendo de apretamiento dental o de bruxismo. Y ahí tenemos las maneras adecuadas para tratarlos. Dependiendo de tu sintomatología, esto va a ir desde ejercicios y terapia física hasta el uso de un aditamento de uso nocturno o diurno, dependiendo de tu caso, para evitar el desgaste dental, para disipar las fuerzas